Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 5 mac 2019. Añí Nur Fattarkilla ónorare sair Romzanor mubarek. Alhamdulillah, Allaye beggúnore rahmot gorouk, Allaye beggúnore sóiyi gorí ruza dóri faribálla toufik douk. Asól hotá, yián bicí kimoti mac, yiánor mazé fuzul hotá nohói, honikiyór fisé nofori, honikiyór agottú nozaiyóre, Allah Allah gorí zodi thaimman haçi faredde óile, yián bicí becók, bicí dhoóñr ham. Ibár mazé fuzul matattí baró, bec gorí zikir azkar gorón, yián bicí behtor. Tóile aziya diyan hotá, ekkán hotá ainní de ki hoilé, Wei Ming e, añárar decór Bormar raza. Razaye manúic ókkol ziyólhánattu eri dedde yíanot mazé diyan zagat suksaiya muksaiya eri deren hoiyóre, óile yó óibo duniyai agagura zettót suksaiya muksaiya óigiyoi, yíanot ki óile ki nofaré né? Héndilla duwa. Tóile kiyólla duniya agagura suksaiya muksaiya óigiyoi, óiye de yían beggúne dehór. Ar hotá de ki, dusra hotá tará musolman ó no. Musolman udda héndilla bout bout halotor mazé óiye de óile. Ar tará hodún ozati, bezati, taráttu óibo de iín cótot mazé 110%. Tóile hé hísafor uore ki hoódde, Rengunor mazé diyan dhoóñr dhoóñr ziyólhánar mazé, bicí bicí ziyólhánar bútore maramari ókkol óiye. Korib tin bar eri diyé de manúic, tin baror mazé 10-15 házar manúic eri diyé. Te e tin baror mazé eri no de de hítara de asé, añáráre no dekér, suksaiya muksaiya dekér, en hoór. Toi age kec fice dorbec, lekin híanolla buliyóre kiyóre eri der, kiyóre eri no der de híanolla beca beci beci kessú ór. Tóile bicí báfa de hotá óilde ki, añáráttu yián kiyal goron sa, Rohingya báiyaindótti, ki en hoilé añárar dol báiyain decólla, faralla, egana gucílla, óbi añálla, añár bái bonaindólla, añár faraillalla buliyóre ziyól haçedde añáráttu maiyafuain morotfuain bicí asé. Lekin añárar manúic foijjé né. Hé? Bormar sorkare eri der de, ere de hono añárar maincóre eri no der. Rohingya maincóre cénda kuan der né? Luwengma cénda kuan Rohingya maincóre no der. Íin no forer. No? Híin no forer. Forer de híin Mok koum forer, Borma koum forer, oinno oinno zati koum, Bormar mazé 135 zati rejistiri gorí raikké, añáráre rejistirittú nelai diyé, yar bade no añára gín no forer ó. Lekin oinno oinno zatiye ziyólhánar bútore beca beci maramari gorer, lekin añára gíne maramari yó no gorer. Kiyá? Maramari kiyólla no gorer? Yían foror stepor mazé buzá zaibo. Maramari añára gíne no gorer ó, no eri no de yó. Tóile maramari cis yían añáráttu gorón accíl. Añára no gorí, añárar gíne no gore, tóile añárar gíne uggúa cánti amon saá de héndilla uggúa, añár decót mazé añí uggúa cánti gorí tákoinna héndilla uggúa bafat mazé de asé kissú lot faza, lekin oinno koumoré cis yíanoré tuáñrattú tulí dóra foribó de ki, zedún manúic oinno oinno zagar mazé, kissú zagat hoóbola gorí faro de manúic ókkol asó, ín bekkúnottí cis yíanoré tulí dóron saá de ki, añár koum eri no de. Korib ekbar mazé 9500, 8500, aró 6000 éilla manúic eri der de, añár koum uggúa no forer. Hé hísabe gom gorí fikir gora foribó beggín báiyaindótti. Eri der né náki añár koumoré zulum gorer. Aró insáf sára decót zoór goi de óile yáttu baró behétor zulum óibo. Insáf sára decót zoór goi de óile yáttu baró bicí duk faiba. Tóile duk faiba de hone hoór, 70 bosór ze zulum no hoó, insáf sára zaile ek bosóror mazé yáttu bicí zulum faiba. Insáf hoó de yíanor fóti hók, insáfor fiçottí hók faa foré. Insáf gorí dile óde no, insáfor fiçottí hók loiyóre zaa foré. Añárar hók ere nái de no, añára táiya hók loi félaiye de yían añáráre firai diya foredde. Añáráre firai dile añára fuainna fuainnát foóñsim boi dóde. Óbi duniyabi levelor sáñte zodi añára faidde óile, duniyar levelor muúntu zodi añára faidde óile, duniyabi, duniya ola ókkole Allar Rosule de dekér de dekér, duniyai oloddo zodi foóñti dekí fán gorí gorí añára faidde óile, añára bout strong ot foóñsim boi, alhamdulillah. Añár koum ó sans ói fare de héndilla uggúa koum. Añár decótte yó asman mazé gutá mariyóre hotá hoi fare de héndilla uggúa. Añár decótte añár zati ókkol bicí duniyar mazé nizor decór rocni hóraf de, nizor decór cokól hóraf de tollai, oinno decór nam loi loi hé decór nam gorá foredde. Lekin oinno decór nam gorédde ítara añár decór manúic, lekin nam oinno decór gorédde keén goríbo, fisór gán ítara. Buzá foribó iín. Ó Bangladecór pelin. Duniyai agagura zaite kessú no, Bangladecór pelin óre zaiyóre thek no neler buli hoór. Tóile Bangladecór pelin ekkán BG, 060 ziyán pelin de asé Bormár mazé zaiyóre foijjé goi. Híyan Dhaka cóorottú uiththé de dinor 3 baze 45 minitor mazé. Dhakattú uiththé de hotókkonot 3 baze 45 minitot. Tóile Bormát zaiyóre foóñsi de aró 4 baze. Héçe zaiyóre foóñsi kiccú leké ókkole leké de Mangladung, Lengua mazé zaiyóre, airportot zaiyóre foóñsce, héçe zaiyóre pelin kiyé kiyé hoódde pelin guñça asé, ar kiyé kiyé hoódde pelin tinnán sairgán ói giyói báñgiyóre engor. Hotá kisim kisim aiyér, yar baade no bout zora zora, dhoila dhoila hotá ókkol neeler. Duniya gura zaiyóre, alhamdulillah, gom safetyr bútore Bormá zaiyóre tinnán ói zargói báñgiyóre. Ki hoitó hoódde eçe? Hé, duk fade yían ma gutá bicí háwa. Tóile guñça pelinor mazé manúic asé de hozon? 33 zon. Tóile híntu 29 zon de asé giya, fesinjar pelinor. Ar baki 33 zonor boitta ar sair zon de asé pelinor estaf ókkol. Tóile guñça pelinor mazé duk faiyé de 11 maincé beci duk faiyé. Héçe korib Fransor manúic asé, Cinar manúic asé, Indiyar manúic asé, Bangladecor manúic asé, Bormar manúic asé. Sair fañs só decor manúic asé héçe pelin yíanor mazé. Tóile hísab gorí só, guñça duniyai gúredde yá hono kessú noór, nizam. Bangladecot, Bormát zaiyóre pelin báñgiyóre tinnán ói zargói, Allar kuduroti. Tóile yián buzó, baki dua goríba incáallah, yián ruza, kiyóre ki hasorot nogorí, zene ene Allah Allah gorí ruzar maccán haçó, kiyólla yián beci kimoti mac, e mac yián arekkán faa nozaibó. Hoiyat Allaye zodi derén hoilé, ek bosóror mazé diyano noóiye, ek bosórot ekkán. Ar hoiyat hotó din asé Allah behétore zane, bála bura, golot solot zodi hoiyí de ói táile, bekkún báiyainde maf gorí diyó, Nur Fattire Gillar torfótti. Onorattú golot solot añár duara faiyó de óile, bekkúnorettí maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfótti yó bekkúnore maf. Hotá zettót hoóir, hotá lota. Hotár fúañti óite fare, kiyótti dile duk far, kiyótti dhakot duk far, kiyé matát duk far, kiyé gaat duk far. Ín bekkún añáttu yó maf, añí yó bout zonottú duk faiyí de asé, endilla. Tóile añár torfótti yó maf, onorar torfótti yó bekkún maf gorí diba buli acá rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.